Kedua, tiga, itu memang kiperta. Kalau saya tahu resiko. tidak utama. Berarti, anu, dan salah satu orang namanya Maria siapa? Keren bukan namanya? Keren juga mainnya. Orangnya juga stylish. Dari pisau. Iya, iya, dari pisau. Kayak itu yang nanti, kayak buaya jadi kue. Itu kan. Empat, tiga, dua, satu. Kurang.